Peb xeem Hmoob nyob pem toj siab no yuav nkaum tawg qaib lawm. Sau sub ntawm rau peb xeem Hmoob na yom. Peb puag pem toj siab ces ib xyoo paj tsib peb caug noj siab tag ces peb yuav tau nkaum tawg qaib li no na. Muab ob qho, ob tug huab tais. Thaiv los. Coob heev, tsis tau tuaj tag. Ib txoj saw nqeeb li no, sawv daws tau nkag hauv no mus. Tau nkag. Tus me nyuam dhia dawb vog, hnub no hnub xiab ob na. Sawv daws zoo siab, noj peb caug tag zoo siab. Sawv daws tuaj saib hauv lub tshav pob no. Coob kawg nkaus. Txog lub sij hawm hnub tawm plaws tim npoo ntuj, sawv daws yuav ua peb txoj hauj lwm. Tub tag li. Lub txiv iab uas tim npoo roob tuaj. Mus sab no pem yog ne. Mus qab nqa pas tuaj na. Coob tiag. Kuv yog tsum nyag, kuv tus tsov wb yuav mus de paj pem na, de paj peb yuav kev lom zem na. Kuv twb yuav. De paj, de paj. Ib teev ua tib tob mas de tib yam lauj. Nej xaiv cia xaiv, xaiv cia xaiv cuag li. Nej yog poj niam koj txawj de mas. Nws yog poj niam no de si os. De lim si. Ua li ces ib qhov no ces hais tias de lub paj ces hais ib qhov ces hais no lus xyoo tshiab no ces no, xyoo tshiab tuaj na. Peb cov kwv tij sawv daws peb mus ua twg los twg mus zoo, mus ua no los twb ua los na, peb sawv daws nyob muaj dag muaj zog, ib xyoos txog kom sawv daws nyob muaj dag muaj zog na. Tsis sawv daws. Tau kuv tsev na, Kuv tus txiv ntxawm los nws sawv ntawd wb yuav mus de paj lub ces cov niag ntxhais peb los haus cawv los hais kwv txhiaj los dhia ua cas tej na. Tub los txuav tub. Tuaj twb ywm no rau pem qhov niag ntxhais. Mus de cov paj los hais kwv txhiaj los yog hu nkauj los yog haus cawv los ib yam. Wb yuav mus de paj pem no. Kuv daim nyaim los kos no, yog ces tawv. Koj daim yog hu ib luag sub loj loj. Kuv daim kuv thiab kuv nyaim los kos sawv daws saib. Peb ncig, peb ncig, peb ncig. Saib yus. Me siab siab dhia tsis tau tsis tau li. Tag zog. Txog chaw. Txog lub vam tsis lub. Tseem yuav mus deb paj pem no. De paj os. Paj tsiab peb caug peb de paj, seb de los cas. Tsoom phooj ywg sawv daws los nkag no ces los nrog peb de paj. Pab dauj ntawv pem ko seb txiv ntxawm. Dauj ntawv pem ko. Ib tig kuv saib seb. Koj luag ib sub loj loj, ho koj saib koj npaj saib. Puas tas, daim puas tas xwb. Ob niam txiv sib khawm tab sis muaj niam txiv ces neb lam sib khawm xwb. Koj luag ib sub loj loj, tsov tsawb khawm koj. Koj luag ib sub loj loj peb sawv daws noog. Peb yog me tub me nyuam, peb nrog nej cov laus los luag ib sub mas tuaj rau peb lub paj tsiab peb caug mas peb zoo siab kawg nkaus. Tsoom phooj ywg, peb noj peb caug tsis muaj dab tsi li. Peb noj thaj thiab haus cawv thiab noj nqaij xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov no yog kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws tuaj nrog kuv tsham na. Cov no pab leej yog kuv yog txiv yawm txiv ntxawm hab kuv yog kwv tij sawv daws xwb na. Noj mov los koj tsawg ntim? Ib ntim xwb. Koj ne npawg? Mas hu nkauj npaum xyoo tshiab. Qheb luag hu xwb. Hu nkauj. Koj noj ntim mov. Peb tuaj, peb tuaj, peb tuaj. Tsis ncaim mus tau 60 caum xyoo, kuv tus me zaus qhov nyob li cas. Qhov puas paub tias qhov kuv zoo siab. txhua ib teb chaws peb tsis tau pom. Ua luag los tsis nco koj, Tus noj mov, noj mov.